bǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 6 tø 6 ciq kèní 11 ciq hø táì nø vdè pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m wàí. Wur dvciq vsvng dvbv̄nò we. Nvni dvgá ni tiqni taq ang nø júrøt chø̀m svng gùng nø shvngøtnòe. Weyv́ng nø ang wul vbv̀ngpv̄ng dvciq nø shì we vsvng tiq gǿ v̄le. Dvrá svrarì nvng Farisirìí nø ang svng cèlv́m mvtú lúnlv́m dvpvt nvni taq Yesuí zàrì dvbv̄n daqò ma wa nø ang svng dvjv̄mòe. Iwe angmaqí dvdv̄mò rì svng Yesuí sháò rvtnø wul tiqpā dvciq pè svng angí èbúng nø vzùng kaq èrip lúng v̄lòe. Wekvt wepè búng nø rip lúngì. Yesuí rá angmaq svng, namaq svng ngàí tiqkà røtna nìni, nvni taq nø bv̀nlì shvlá wálv́m mví nìnø bv̀nlì mvgvm wálv́m, gø̀nshaq shvlutlv́m mví nìnø gø̀nshaq shvmv́nglv́m, kapà wálv́m dvráe ma a lòe. Angmaq shvngbe svng gurhømhøm yv̀ngò dv́ngí, ang í wepè svng nà wur èzúshì lúng a lòe. Wekvt wepè wur zúshì lúngàì chv́ng vrv́l bv̀ná mì. Iwe angmaq nø shv̀mná høpnøtni zùngá mì nø Yesu svng kadø wálv́m vráshìe. Dini gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.